So hello, good evening, everyone. We are so excited to have you here on this Wednesday evening. We are doing something a little different now that we have so many candidates participating in our webinars. We are going to be starting really right at the hour going forward to be respectful of everyone's time going forward. Okay, so Nelson, I'll let you go ahead and translate that. Muy buenas noches a todos, es bueno tenerlos en esta reunión hoy miércoles por la noche. Dentro de las cosas que queremos hacer o resaltar en esta noche es tratar de respetar el tiempo de las personas. Okay, very good. So I'm so excited to introduce with you guys tonight, Nelson Galliano. He is one of our advisors here at Nursing Advisory Services, and he is the expert at NCLEX. He's going to be speaking to you today about some of the weaknesses we've been identifying in our international nurses when they go and take the NCLEX. So he's going to be talking about what to look out for and what to really study for as you begin your journey and study for the NCLEX. Muchas gracias, Amanda, por la introducción. Ella pues les está comentando que soy un experto. Realmente no es que sea un experto, sino que pues ya hice este proceso con algún tiempo de anticipación y he tenido la oportunidad de acompañar a otras personas. Y es a través de esa experiencia que me ha ayudado como a enriquecer un poco el conocimiento en cuanto al examen. Hoy vamos a hablar un poco acerca de esas debilidades que hemos identificado hasta el momento que nuestros candidatos internacionales tienen al momento de presentar el examen. Can I just go on? Yes, please. Okay, yes. thank So you. Nelson will be, just so we give the audience, we are going to listen and hear both English and Spanish today, so we can have some extra practice as you guys begin your English studying journey. So Nelson will be so kind to present the presentation in both English and Spanish, and we can take questions after the presentation. Okay, so we're gonna do this bilingual. Yes. English and Spanish. Sí, sí, sí. Vamos a hacer la presentación entonces en inglés y en español en esta noche. So let's get started. I was telling you that we are going to talk about some of the weaknesses that we have seen on our candidates. Of course, I cannot list them all in just one night, but I think I brought 3 key ones. Voy a hablar entonces de algunas de las debilidades que hemos detectado en nuestros candidatos cuando presentan el examen del NCLEX. Estaba diciendo que no creo poder listarlas todas en una sola reunión. La idea es que hoy vamos a hablar de 3 estrategias o debilidades que son como las más importantes que hemos detectado para esta charla. Okay, so the NCLEX, it has like the big main topics are these 4 that you can see in the screen. The first one is safe and effective care environment. And that one includes 2 important aspects. The first one is management of care, and the second one is safety and infection control. The second big topic is health promotion and maintenance. The third one is the psychosocial integrity. And the fourth one is the physiological integrity. I would say that the number 4, everything related to, you know, like physiopathology, pharmacology, physiology, anatomy, all those things, we have noticed that we have like a good development. We have a really strong knowledge on them. So we are going to focus tonight in the first
big topic. Entonces, el NCLEX está, digamos que los temas principales o la forma como está dividido el examen son estas 4 áreas. La primera que tiene que ver con la seguridad del paciente y un ambiente de cuidado que sea oportuno. Dentro de esta primera categoría está lo que se relaciona con como con la gerencia del cuidado, y hay un tema muy importante que es la seguridad y el control de las infecciones, es prevenir las infecciones. Nosotros conocemos que los pacientes que están en un hospital tienen un riesgo alto de desarrollar infecciones asociadas al cuidado, y por esa razón es un tema bastante importante. La parte de promoción de la salud y es otro de los temas importantes, la integridad psicosocial, que pues abarca toda la parte o el componente de salud mental, y finalmente la parte de fisiología. Nos hemos dado cuenta que la educación que recibimos en América Latina es muy buena en esta área, en la parte de fisiología, que incluye farmacología, fisiología, fisiopatología. em, y no nos ha dado tanto problema como si la parte de la gerencia del cuidado, que está incluida en el tema número 1, que es la seguridad del paciente y promover un ambiente de cuidado que sea oportuno. So let's break this down. In the management of care, something that people have struggled a lot with is the delegation and assignments. And we have noticed that something that makes this hard is that we don't have like the same model in our countries. So we don't have the same roles that nurses have in the United States. And that is the reason why we do not know how to delegate or how to assign tasks to our coworkers or other nurses that work in the same area with us. En la parte del manejo o la parte de la gerencia del cuidado, uno de los temas más complicados es la parte de la delegación y la asignación de las tareas en un servicio, ya sea cuidados intensivos o sea un servicio de hospitalización. Y la razón principal es porque en nuestro modelo de enfermería o en nuestros países, nosotros no tenemos los mismos roles de las enfermeras aquí en los Estados Unidos. Entonces, hasta que no entendamos esa parte, cómo funciona, no podemos responder de manera acertada este tipo de preguntas. So the first thing that we need to know is that when the NCLEX asks for something related to, let's say that we have a list of patients with different needs, and then the exam asks us, how would you, or what patient would you, or what activities would you delegate to an LPN or UAP or another RN? That's when we struggle because we don't know how to do this type of assignments. Entonces, el examen se enfoca en preguntar cosas muy particulares. Nos va a listar generalmente un paciente que tiene una necesidad y nos va a preguntar, ¿a quién le asignaría el cuidado de esta persona? ¿Se lo asignaría a un auxiliar, bueno, a un asistente? ¿Se lo asignaría a un licenciado o se lo asignaría a otra enfermera registrada? Pero por el hecho de desconocer cuáles son las actividades que cada uno puede desarrollar, vamos a fallar en este tipo de preguntas. So, some of the things that the test wants to make sure is that we know how to delegate, and the answers that we're choosing, all of them, or the correct answer will have like this information. First,
that you are delegating the right task to the right person. It means that you will have to take into account the experience of that person, the scope of practice, what is included in the job description, any agency policies and procedures that are related to that specific task that we want to delegate. So, quiero decirles en esta primera parte que es importante tener muy claro que la respuesta correcta o lo que el examen espera que nosotros respondamos cuando nos pregunta eso, ¿a quién le va a asignar este paciente? Nosotros debemos tener en cuenta varias cosas. La primera de ellas es que estamos delegando la actividad correcta a la persona correcta, teniendo en cuenta su experiencia, teniendo en cuenta las actividades que están contenidas en su rol como tal, es lo que se conoce como el scope of practice, es lo que puede o no puede hacer de acuerdo a la educación que recibió. También hay que tener en cuenta la descripción del rol o del perfil que tiene en el hospital. Aquí en Estados Unidos generalmente te dan como una lista, este job description es como una lista de las actividades que tú puedes ejecutar en tu rol. Y también obviamente los hospitales, como ya conocemos, tienen algunas políticas que hay que seguir, obviamente. The other thing that we need to consider when we are answering this type of questions is that the information that we are giving to the person or the other person that is doing this task, we should give them clear directions. Always ask them to tell us back what we just say, just to make sure that the information is clear, and this will create like a close communication, and also set the expectations, what we expect from the task that the person is doing. Es importante también tener en cuenta que la información debe ser clara, debe asegurarse de que la persona que recibe la asignación entienda, y generalmente aquí en Estados Unidos cuando decimos close communication nos referimos al hecho de que yo te digo algo y tú repites eso que yo te acabo de decir para asegurarnos de que estamos como diciendo lo mismo. Y al final también es importante que la persona sepa qué espero yo de esa tarea que le estoy asignando. It is also important to determine the degree of supervision that this person would need when they are performing the task, and also give a deadline. And of course, we need to evaluate what the result is from the task we're doing. It's important that even though we delegate a task, we as RNs are accountable for what we delegate. If they do it correctly, or if they don't do it, or if they're doing wrong. Always it'll be the RN responsibility, okay? So that's why even though we delegate something, we need to supervise, and we will need to make sure that we evaluate the outcome of the task that we just delegate. And finally, we will have to provide feedback regarding the performance, of course, because we are supervising what that the person is doing. Entonces, es importante que a pesar de que nosotros delegamos una responsabilidad, una tarea, la responsabilidad siempre es de nosotros como enfermeros registrados. Por esa razón, siempre debe haber supervisión y al final se debe hacer una evaluación del resultado. Y finalmente, debemos darle una retroalimentación acerca de la labor que esa persona hizo. Just to summarize, so when we are answering these type of questions, we always have to look for keywords, or just to make sure that the option that we're choosing has all these like requirements, that
the assignment or the task that we are delegating, the information is clear. We are delegating this to the correct person according to their scope of practice. So now in the next slide, I'm gonna show you how, like the general activities that we expect every nurse, LVN, LPN, or UAPs to perform in the hospital. Entonces, cuando nosotros respondemos este tipo de preguntas, debemos asegurarnos de que estas características estén incluidas en la respuesta que nosotros estamos escogiendo como correcta, de tal forma que la actividad que delegamos corresponde al rol o a las actividades que esta persona puede desempeñar. So, APs are assistive personnel, and we can delegate any non-invasive interventions such as skin care, range of motion exercises, ambulation, grooming, hygiene measures, basically activities of daily living. That's what they are allowed to do. So we need to know, because sometimes you may find a question like, you have a patient that is like unstable, low blood pressure, to whom you will delegate this patient's care, something like that. Entonces, es importante tener en cuenta esto porque, por ejemplo, los APs, los que están ahí como assistive personnel en Colombia, por ejemplo, nosotros los llamamos auxiliares de enfermería, pero acá en Estados Unidos ellos solamente realizan, digamos, como cuidados básicos, como actividades de la vida diaria, como ayudarse a bañar, a hacer ejercicios, el cuidado de la piel, a caminar por el hospital, ejercicios de ambulación. Y ustedes pueden encontrar una pregunta, por ejemplo, como usted tiene un paciente que está hipotenso, ¿a quién le va a delegar ese cuidado? Si ustedes se dan cuenta por lo que acabamos de decir, este paciente no puede ser delegado a una persona que es AP o que es un auxiliar o un personal de asistencia, pues porque no está dentro de las actividades que esta persona puede realizar. What it says, LPN or VN, those are licensed practical nurses or vocational nurses. These type of nurses, they have of course, they have education and they get a license, and they can perform the AP activities, but they can also do some invasive tasks, like some dressing changes, suctioning, but this is when the patient is stable, basically urinary catheterization, some medications. They can give some medications like oral medications, sub-Q, IM medications, and some piggybacks medications. I'm gonna tell you in Spanish later. And also everything that, of course, is within their scope of practice, but related to their job description. Everything also related to data collection and review, some teaching plans, they can do it, but they cannot start a teaching plan. So we will have to take this into account, because if we go back to the scenario that I said before, that you have an hypotensive patient that is unstable, and we see these activities that they can perform, this patient cannot be under the care of an assistive personnel nor LPN. El otro grado o el otro rango de enfermería que existe aquí en Estados Unidos son los enfermeros licenciados o enfermeros vocacionales, que pueden hacer las actividades de los enfermeros asistentes, que son los que ya habíamos mencionado en
en la parte anterior, pero ellos sí pueden hacer algunas actividades como por ejemplo, cambiar algunas, hacer curaciones, cambiar los apósitos de ciertas heridas, no todas, digamos, aspirar secreciones en un paciente que sea, por así decirlo, crónico y que esté estable, hacer algunos procedimientos de pasar una sonda vesical y administrar medicamentos vía oral, subcutánea e intramuscular. Algunos medicamentos que son antibióticos que se conocen como piggyback son esos medicamentos que nosotros ponemos en una bolsita adicional que es, por ejemplo, no sé, una bolsita de solución salina que trae 3 gramos de ampicilina. em, Ese tipo de medicamentos ellos los pueden administrar, pero no pueden hacer o no pueden administrar infusiones endovenosas de medicamentos inotrópicos o vasopresores, porque eso ya está fuera de las actividades que ellos pueden desarrollar. Ellos pueden también recolectar información relacionada con un plan para dar de alta al paciente, pero no pueden iniciar o no pueden dar la educación al paciente. Eso es un rol que solamente le corresponde a la enfermera registrada. Entonces, al final les estaba diciendo, el paciente que yo les dije en el escenario que está hipotenso, que está inestable, este paciente no se le puede delegar el cuidado a una enfermera asistente y tampoco se le puede delegar a una enfermera licenciada o una enfermera vocacional. Y más o menos de ese tipo son las preguntas. The third group is the registered nurses. So registered nurses can perform the tasks that an LPN, an AP they do, but they are also responsible for anything related to assessment, planning of care. They will have to initiate teaching and they can do any type of IV medications, taking into account medications like vasopressors, inotropics, or any of those that are not like the piggybacks that the LPN can do. In this scenario, this is the only nurse that will be able to take care of the unstable patient with hypotension that I was talking to you about. Entonces, el final o el rango de la enfermera registrada es aquella persona que puede hacer todas las actividades, tanto de los enfermeros asistentes como de los enfermeros licenciados, y todo lo que esté relacionado con educación, valoración del paciente, planes de cuidado y los medicamentos especiales como inotrópicos, vasopresores, ellos son los que están a cargo de esta enfermera. Así es como digamos que en términos generales. So RNs can take care of stable and unstable clients. LPNs or VNs, they only take care of stable clients like chronic patients that we know that this condition is expected and we have expected outcomes for the care of these patients. Those are the ones that LPNs or LVNs can take care of. And finally, the APs, just to summarize what I just said, they provide basic care that does not require any type of assessment. They can perform routine tasks in client care. Something that I have found is I know that I'm talking about Colombia, sorry, and sometimes our assistive nurses they do a lot, but it doesn't work like that in the United States, and it doesn't work like that in the NCLEX. So even though from your experience you have seen good LPNs or assistive nurses in your countries, we need to learn this way because that's what they will ask for. That's what the NCLEX will ask for.
And this is something that we have found that it's kind of difficult. But once you get this one, even though sometimes you have like a list of patients, you will know which one you will delegate to the correct professional or the correct person in the ward. Entonces, para resumir lo que acabo de decirles, una enfermera registrada puede cuidar de cualquier tipo de pacientes, esté estable o esté inestable, puede hacer cualquier tipo de procedimiento invasivo. Obviamente, también hay que tener en cuenta, por ejemplo, lo que les decía del job description. Dentro de tu rol, hay actividades que tú puedes hacer. En el hospital te dicen, tú como enfermero puedes hacer esto, esto y esto no se puede. Entonces también se debe tener en cuenta eso. Pero lo que les van a preguntar en el NCLEX es basado en lo que yo les acabo de decir. Los LPNs o VNs, que son los licenciados o enfermeros vocacionales, ellos pueden cuidar de pacientes crónicos, es decir, así sea un paciente que tenga una sonda de gastrostomía, una traqueostomía, ellos pueden cuidar de esos pacientes que son crónicos, que nosotros sabemos o que tenemos que es un resultado esperado para su condición, que son estables. Ellos pueden cuidar de estos pacientes. Y finalmente, a los enfermeros asistentes, solamente cosas muy básicas que no requieran ningún tipo de valoración, que no requieran ningún tipo de toma de decisiones con respecto al cuidado del paciente. Y ellos obviamente pueden hacer todo este tipo de cuidados rutinarios. So here, this is just like a nice picture of what I just said about what can CNAs, UAPs, CNAs or UAPs, those are the assistive personnel, LPNs and RNs can do, and anything related to the assessment, diagnosis, planning, interventions or implementations and evaluations, that's something that is just RNs. Because sometimes the test also will ask you about some, like teaching, discharge teaching, and we will think that it's something that we can delegate, but no, it doesn't work like that. Entonces, ya para cerrar esta primera parte, todo lo que tiene que ver con, en este cuadrito está como un resumen de lo que les acabo de decir. Y es importante que aquí en los Estados Unidos, todo lo que esté relacionado con la valoración, el diagnóstico, la planeación, las intervenciones de enfermería y obviamente la evaluación es algo netamente del enfermero registrado. No se puede delegar, y algo con lo que preguntan mucho en el examen que he visto es que sobre todo la parte de la educación, cuando un paciente se va a ir del hospital y se le da de alta, esa educación siempre es hecha por los enfermeros registrados. No se puede delegar de ninguna manera. I see that Fabian Gonzalez. Fabian has a question. I think I would like to answer this because we are going to move to a different topic. Fabián, entonces tienes una pregunta. Can he unmute himself? I will unmute him right now. Okay, perfect. Thank you. Okay, now, lo voy a preguntar en español para que sea un poco más sencillo. Cuando te referís a enfermero registrado y enfermero licenciado, yo soy de Argentina y habitualmente acá en Argentina los enfermeros licenciados le decimos a los enfermeros que tienen 5 años de estudio, ¿sí? Y los demás, el enfermero que aparentemente te referís al enfermero, a ver, ¿cómo era? El ILPN es el enfermero profesional, el enfermero de 3 años,
Eso sería el auxiliar de enfermería, el enfermero de 3 años y el enfermero que acá nosotros lo conocemos como licenciado, ¿puede ser? ¿Está bien? O sea, el RN es el enfermero de 5 años de estudio. That's a tricky question. I'm going to say that in English first. The thing is that sometimes from Colombia to the United States, I haven't seen like an equivalent to an LPN. We have RNs or we have CNAs, like that's what we have. And when you try to put these things into what you have in your own country is when you make yourself kind of confused and you can mess with the NCLEX. So my recommendation for this part is not to make that comparison. You will have to just learn how it works in the United States. And because otherwise you will confuse and then you will choose like the wrong assignment or the wrong answer in the question, in the exam. Fabián, un poquito respecto a esto. Yo hablaba desde mi experiencia en Colombia, no he visto como una equivalencia exacta para este tipo de rangos, y la recomendación que yo siempre les doy a las personas con respecto a esto, no traten de hacer esa comparación con sus países, porque ahí es cuando se empiezan a confundir y toman o escogen la respuesta incorrecta. Deben aprender este modelo. Ahora, respecto a tu pregunta, lo que yo he visto de Argentina es que ustedes tienen enfermeros que son universitarios o enfermeros profesionales y tienen licenciados. Estas tres categorías, todos caen dentro de lo que se conoce aquí en Estados Unidos como RNs. ¿Respondí tu pregunta? Can you unmute him, please? Fabián. Yes. Sí, porque yo, por ejemplo, yo soy enfermero de 3 años, y enfermero profesional, no enfermero licenciado de 5 años. Entonces estaba tratando de ver en cuál de los 3 roles me tengo que ubicar. Digamos, si en el enfermero de asistencia, que es el enfermero auxiliar, o el enfermero sin, entiendo lo que decís, que hay que tratar de no comparar para no confundir, pero quería saber cuál de los, digamos, dónde encasillaba cada uno para saber qué responder en mi caso. Si yo voy a rendir como un enfermero profesional, yo voy a terminar, o sea, si yo rindo el NCLEX, yo termino siendo un ERN en Estados Unidos, habiendo estudiado 3 años, eso es lo que quiero saber. Tú eres RN. Sí, señor. Okay, next person. I just want to make sure that the questions that we're having at this time are related to this topic before we move on to the next one, okay? Las personas que van a preguntar, quiero asegurarme de que vayan a preguntar algo relacionado con esto porque vamos a ver otros 2 temas cortos más adelante. Guadalupe. Ok, buenas tardes. ¿Cómo estás? Muy bien, yo soy licenciada en enfermería y con especialidad en nefrología. Ok, ¿cuál es tu pregunta? Quiero saber en qué rango quedo yo. Tú eres RN. ¿Ok? Vale, con gusto. Alejandra Pereira. Hola, sí, buenas noches. No, me lo acabas de responder con la colega anterior, lo que había consultado Fabián, porque yo leí bastante sobre esto de los roles, ¿viste? Estudié algo de inglés donde habla también de los roles orientado a enfermería y leí en varias páginas antes de incursionar en todo esto, y a mí me había quedado claro que el RN de ustedes o de Estados Unidos es el nivel de licenciatura de acá de Argentina, refiriéndome siempre a Argentina, ¿no? Okay. Lo entiendo así, bueno, creo que le respondiste eso a la colega anterior. Sí, es correcto. Ustedes
son RNs. And Mil I just, gracias. Hasta luego. con gusto, I just also want to clarify that this is just a grasp of what we're gonna see. I mean, I'm not giving you like the whole or like the entire class about nursing delegation. This is just the first part. And of course, we're gonna give you some information, some resources that you can learn more about that, and you will be proficient on this topic, okay? Stephanie Salazar. Perdón, antes de que Stephanie hable, les estaba diciendo que esto apenas es un abrebocas de lo que quiere decir la delegación en enfermería. Obviamente, cuando ya estén haciendo la preparación del examen, se les van a brindar los recursos para que profundicen y se vuelvan unos expertos en esto. Stephanie. Sí, Nelson, es con base a lo que estás explicando. Lo que pasa es que últimamente en la preparación que tú dices del inglés, me he encontrado con varias preguntas que dice, por ejemplo, que mueven mucho el RN a diferentes servicios, que tú le delegas al RN. Tú dijiste que el RN es netamente educación, pero esa delegación se le puede dar a la enfermera que, por ejemplo, movieron de partos a medicina interna, o a una enfermera nueva que llegó al servicio de medicina interna. Esto se le puede dar la delegación del usuario netamente medicina interna que está siendo dada de alta, o eso es solo de la enfermera del servicio. That's a really good question. Of course, even though you have a person like our RN that can perform any of the duties, we also need to take into account that what I said in the first slide, the experience. If this is a person that is floating from OB to med surg, that person is not gonna take care of the most unstable patient, because that person does not know, you know, like the specific treatments or whatever it's specific from that unit. So something that I have found interesting in the United States is that they always take also into account your experience, like your expertise, to delegate the care. So when you have those questions, it's not only about your scope of practice, but also your expertise. Entonces, con base en la pregunta que tú hacías, Laura, algo que pasa aquí es que también tienen en cuenta la experiencia. Entonces, si eres una enfermera que viene de ginecología, porque ese día no había más y te sacan a rotar a un servicio de medicina interna, a pesar de que tú tienes todas las habilidades, bueno, porque tuviste medicina interna en la universidad, pero aquí tienen en cuenta también es tu experiencia. Entonces, a la enfermera que no tiene experiencia no le van a delegar el paciente más inestable de la sala, sino que también van a tener en cuenta ese tipo de exposición. Entonces, en esas situaciones muy particulares, no solamente juega el rol, sino también la experiencia, porque son personas que van a necesitar mayor supervisión. Entonces, eso también hay que tenerlo en cuenta. Y yo creo que hay preguntas relacionadas con ese tema en el NCLEX. Laura. Hi. Yes, actually, I didn't make the last question. my question is, but actually it's to explain a little bit. Here in Argentina, we all do that. Every task, it doesn't matter what title you have. And I think the main difference that I haven't seen on the NCLEX books and all the stuff is that an RN, it's like an LPN, but that took the NCLEX exam. Is it right? LPNs do take NCLEX, but they have a different NCLEX. They have NCLEX PN, and the other one is NCLEX RN, but they do they take the NCLEX too. Okay, I didn't know that. Esperamos un segundito. La pregunta de Laura. Las personas aquí en Estados Unidos, las LPNs, también toman un examen que se llama NCLEX, pero el de ellas dice NCLEX PN. El de los enfermeros registrados dice NCLEX RN, pero ellos también tienen una licencia y tienen que presentar el examen para sacar la licencia.
Okay, thank you. Okay, you're welcome. Usuario Zoom. Oh, hi, this is Sarah. And my question is, I was reading the slide and what I see is that what it says RN, it says all previous duties. So what I was wondering is, how do you deal with that? Like in case like a CNA, it's not in the service, you will have to do all their duties or something like that? Or That's how it true. works? That's really? totally true. Okay. Sometimes I'm telling my experience from the ICU here in the United States. Sometimes we didn't have UAPs, we don't have assistive personnel, but we have, let's say, we have 7 RNs, but we had just 12 patients. So it'll be 1 RN that won't have patients assigned, but that person can work as an CNA to support the work that the others RNs are doing. Entonces, desde mi experiencia te puedo decir que en ocasiones hay muchas enfermeras, por ejemplo, en la UCI donde yo trabajo, donde trabajaba, perdón, a veces teníamos 12 pacientes y éramos 7 enfermeros. Entonces, una enfermera podría hacer el trabajo de un auxiliar y no teníamos auxiliar en ese servicio. Todo el trabajo lo hacían los RNs. Okay, and my last question, how, like, somebody is the one, like, do you have a supervisor who decides that kind of stuff? Or it could be like if you are from another service and you are transferred because you don't have enough CNAs, so you are the one who is assigned to that duty or something, or how it works? I just want to make sure because I don't have issues cleaning or bathing or helping people with that kind of stuff, but I just want to know how it works. We normally have a charge nurse that is kind of the person, in charge of the service. And most of the questions that you will see in the NCLEX are like that. Like, you are the charge nurse in this unit, you will have to do the assignments for the personnel or something like that. That's how the question will start. So the charge nurse is the one making those decisions, and that's important for the charge nurse to know what task can be performed by what person. That's basically how it works. Entonces, déjame ponerlo en español un segundito, Sara. Tenemos enfermeras encargadas en los servicios y ellas son las que deciden qué le asignan a quién, y por esa razón ellos deben conocer esta información, porque ellas son las que hacen como este tipo de asignación del personal. Ellos son los que se hacen cargo de que la pregunta que hizo Laura sobre la enfermera de obstetricia que la pasan a medicina interna, ellas son las que se encargan de que esa persona no tenga los pacientes más complicados, sino que pueda ayudar de otra manera. Entonces sí existe esa figura. Gracias, Sara, por la pregunta. Liz. Hola, soy Liz. Soy de Argentina. Y bueno, mi pregunta es, bueno, yo hice 3 años de enfermera profesional y después 2 años para la licenciatura. Yo quería saber en qué categoría estaría. Sigue siendo RN. Bueno. Y otra cosa, aparte de eso, yo sé estar en la neo, en la UTI pediátrica. Bueno, me rotan en todos lados. Sé un poquito de todo. Lo mismo estaría en esa categoría. Sí, es la misma categoría. Listo. No, eso Listo, no. Vale, con gusto. Marley. And Nelson, after Barley and Liliana, we'll go ahead and go on to your next topic. Sure. Okay. Marley? Buenas noches. Buenas noches, ¿cómo estás? Muy bien, muchas gracias. Bueno, mi lectura, pues como para de pronto, y puede ayudar un poco a entender este tema, yo lo que veo es que en Colombia, por ejemplo, las auxiliares de enfermería cumplen con los 2 roles, de una P y de una LPN, ¿cierto?
de Estados Unidos. Entonces, yo creería que pues como para que las personas que están acá queden tranquilas, nosotros estamos catalogados como RN, por eso digamos que entramos también en el proceso con NASH, porque si fuéramos Correcto. auxiliares de enfermería, en el caso, por ejemplo, de Colombia, acá pues digamos que los asistentes son de pronto voluntarios que hay de pronto en algunos hospitales públicos, ¿sí? Que son personas que harían este tipo de tareas de los AP. Pero en realidad, por ejemplo, acá en Colombia, los auxiliares de enfermería toman las muestras de glucosa, pasan sondas evacuantes, toman electrocardiogramas, ¿cierto? Y las enfermeras profesionales, pues nos encargamos como de todo ese tema de planeación, lo que hace una RN. Entonces, de pronto como para ayudar y que las personas queden claras, ¿sí? El tener en otro país el título de licenciado o de enfermera profesional nos hace RN en Estados Unidos. Okay, thank you so much. So yeah, just to add something, it's that most of the 3 years, not all of the countries, but some of them, 3 years, 4 years, or 5 years program are equivalent to RNs in the United States. And I'm saying not all of the 3 years, it's because we have some countries that they don't qualify as RNs. Sí, lo que acaba de decir Marley, entonces, programas de enfermería de algunos países, no todos, de 3 años, alcanzan a calificar como RNs, y obviamente los de 4 y 5 años no tienen duda, son RNs. Liliana. Sí, hola, buenas noches. Quisiera saber, o sea, mi consulta en realidad es más con respecto al hospital. ¿Quién está a cargo de los medicamentos inotrópicos? She's asking about inotropic medication. So basically, it's something that will be handled just in the ICU, and it'll be an RN. Only an RN can titrate those type of medications here in the United States. You cannot do inotropic medications in the step down, not even in the floor. It's not like I know that in Latin American countries, because I had in the neurosurgical floor, I had patients with inotropic medications, but it doesn't work like that in the United States. If you need an inotropic, that patient will be moved to the ICU, where you will have people trained to do that. Entonces aquí los inotrópicos solo se manejan en las unidades de cuidados intensivos, bueno, en los servicios de urgencias. Si tienen que iniciar algún inotrópico, ese paciente sale inmediatamente del piso o del servicio general de hospitalización y pasa a la unidad de cuidados intensivos. Yo sé por experiencia propia, yo tuve pacientes en un servicio de hospitalización de neurocirugía, pacientes con inotrópicos, pero así no funciona en los Estados Unidos. Entonces, esto también es para decirles de una forma indirecta que este tipo, es decir, en cuanto a este tipo de conocimiento, se debe enseñar siempre al modelo que ven en el libro, al modelo que les enseñan los libros de preparación para el NCLEX, porque ellos, eso es lo que van a evaluar. Así nosotros en nuestros países hagamos algunas cosas diferentes. Okay, so let's move on. So it's something that also we have seen as a weakness, and is the lack of a strategy. Even though this is an exam that they are like testing your knowledge, you need a strategy. So we have like basically 2 strategies. The first one is the ABC. So anytime that you are facing a question related to like physiological and to the physiological aspect of the human being, you will have to prioritize by ABCs. So you will go first for the airway, secure the airway, then breathing, and then circulation. And when you don't have
like something physiological going on, you will go by Maslow. I think everybody has heard about Maslow in our lives, and we love Maslow's pyramid. And this is how it works. If you see, the base of the pyramid is the physiological aspect, but then the safety is the second main concern. So when we don't see like a physiological question going on in the NCLEX, the next step will be safety. So I want to make sure that my patient is safe, that my patient doesn't fall, that my patient doesn't get an infection because of the medical care. Entonces es importante algo también relacionado con la estrategia, y es que este examen, a pesar de que nos está evaluando el conocimiento, también debemos tener una estrategia. Entonces, esta estrategia es básica. Siempre que nosotros vemos una pregunta de carácter fisiológico en un servicio o en una situación aguda del cuidado, generalmente, obviamente, hay otras estrategias que espero, más adelante les voy a comentar algunas, pero siempre que es algo fisiológico nos vamos a ir por lo básico: vía aérea, respiración y circulación. Esas son las prioridades. Ya después sigue, obviamente, el dolor, pero esto es como la prioridad: vía aérea, respiración y circulación. Cuando nosotros no vemos nada fisiológico en la pregunta como tal, podemos utilizar la pirámide de Maslow. Entonces, si se dan cuenta, la base de la pirámide es lo fisiológico. Siempre que el NCLEX le pregunte algo fisiológico, esa es la prioridad. Pero si no hay nada fisiológico envuelto en la pregunta, entonces la siguiente necesidad es la seguridad. Entonces siempre vamos a ver que si no hay fisiología, ellos se van a estar preguntando sobre la seguridad: ¿cómo hago para que el paciente no se caiga, para que no se infecte, para que esté obviamente seguro durante el proceso de atención? Y de esa manera, digamos que la pirámide. Generalmente no van a haber preguntas relacionadas con la autoestima o con la autorrealización de las personas en el examen, pero entonces esta es una forma de priorizar, y también es necesaria una estrategia. We have also found some strategies. Of course, we have really good resources, videos like classes, tutorials, because we know that we don't know everything. So sometimes we need to use a strategy. And we were talking at the beginning of this session that there are a lot of topics. You will be asked about everything that you saw in 5 years, 4 years of career. That's not possible that you will remember everything. So that's why it's important also to have some strategies that will help you figure out the correct answer, even though you don't know much about the topic. So these strategies are this ask graph. This is a mnemonic from NCLEX High Yield. There is a decision tree that Kaplan has. And there are some other strategies like how to eliminate close-ended word and options, how to eliminate comparable options, how to look for an umbrella option if you go through the Sanders. So as I'm telling you, we have all that information, and it's important to have also strategies to take this test because we don't know everything. Hay algunas estrategias que son importantes que obviamente las compartimos con ustedes cuando ya están haciendo la preparación del examen. Estas estrategias, por ejemplo, está esta que se llama, es una mnemotecnia que se llama AskGraph de este grupo NCLEX High Yield. Ellos tienen tutoriales en YouTube que explican cómo funciona esto. El árbol de decisiones de Kaplan o algunas otras estrategias como aprender qué opciones eliminar basados en estas palabras
que esas close-ended words son como, por ejemplo, siempre o nunca, algunas opciones que son similares y hay otras que son como opciones sombrilla, que son las que una sola respuesta abarca las otras 3 opciones. Todas estas estrategias, como les decía, las compartimos en la preparación. ¿Por qué? Eso tiene la razón de que nosotros no sabemos todo acerca del NCLEX. Nos van a preguntar sobre temas que ni siquiera hemos tenido experiencia. Entonces, por esa razón, la estrategia es importante llevar una estrategia planeada para presentar el examen. And this is the last weakness that we have seen. It's important to do some physical training too. We need to be prepared as we are gonna spend the 300 minutes in the test. We should be prepared for that. I know that's difficult and sometimes people want to take the exam in just 1 hour or 1 hour and a half. They don't expect to take the 5 hours total, but sometimes it happens. And then we should be ready if that happens, because we don't want to get like distracted or upset because this is taking longer. If the test is taking longer, it's a good sign because it means that you're close to the passing score and the computer is trying to help you, giving you more questions for you to go beyond the passing score. It's important to practice a relaxation technique for these kind of situations. It's also important to bring water and a snack with you because you are gonna take the test in a building. Sometimes you don't know where things are located and you don't wanna waste your testing time looking for water, looking for a snack. If you start feeling hungry, you don't wanna use your time in those things. And the last one is don't be scared of SARA questions. They are a good indicator. I know they are the most difficult questions, but if you get SARA questions, it means that you are doing good in the test because the test it's trying to make it hard for you because you're doing great. La parte del entrenamiento físico también es importante y es que cada persona debe estar preparada como si le fuera a tomar las 5 horas completas para presentar el examen. Muchos quieren presentarlo en 1 hora y es perfecto, pero a veces puede tomar mucho más tiempo. Entonces, yo sé que después de 1 hora, 2 horas, uno ya está aburrido, se desconcentra, se desespera, pero hay que estar preparado para ese escenario y aquí es donde la parte de la técnica de relajación es importante para ayudarlos a mantener enfocados. Es importante llevar un snack, llevar algo para hidratarse, porque obviamente en el edificio donde vamos a presentar el examen posiblemente no haya o no sepamos dónde están localizados y no queremos gastar nuestro tiempo del examen buscando agua o buscando algo para comer mientras estamos presentando el NCLEX, en caso de que se tome obviamente las 5 horas. Y finalmente, no hay que tenerle miedo a las preguntas de selección múltiple con múltiple respuesta. Ellas generalmente son un buen indicador, porque si el examen se está poniendo difícil es porque la persona está haciendo bien su trabajo o su desempeño en el examen es muy bueno. Thank you. Do we have more questions? Well, as we wait for participants to ask questions, this is a great time to practice your English studies, everyone. We also have some questions that have been coming in from the chat. The chat has been very active tonight. So I'm going to ask you, Nelson, to kind of read through. Most of the English ones I've tried to respond to. And I know some of the questions that have come over in Spanish have been responded to by some of the participants. Okay. So if you can just kind of scroll through. I may scroll. Yeah, just see if you can see anything.
In the meantime, while you're kind of scrolling, Nelson, I'm going to go ahead and unmute Cecilia, and we'll get her question. Okay. Okay? Cecilia, go ahead. Hola. Hello. Good night, everybody. I have a question related about the next version of NCLEX exam. I heard that it is changing for since April 23, maybe. Correct. Can you talk about the new version, please? Great English, Cecilia. Great English. Thank you for practicing. I'm very nervous. Oh, no. Thank you That's for practicing. okay. Yes. That's excellent. Everybody Thank you. started like that. So that's great. I'm also impressed because when I was studying English, I wasn't able to do that. Like, like step up and, and say or practice my English in front of people. I was really shy for that. I should have done that before. But congratulations to those who are doing this. Thank you. The NCLEX is changing. I think it'll be a little bit more challenging in the sense of you will have like a entire medical record. It will tell you that you got a patient in this condition, blah, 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 with these labs. And based on this assessment, what would be your nursing intervention? And then you will have the same patient 3 hours later. Maybe that patient got hypotensive or something. They will show you vital signs. And then based on that assessment, what would you do as a nurse? So I think it'll be a little bit more like extensive, like more reading that you will have to do. But I think it'll also be more intuitive. It will be more related to what you see in real life. Entonces, con base al nuevo NCLEX, van a ver, y yo creo que aquí hay varias personas que ya, bueno, por ahí vi a César que ya aprobó el examen. Al final les están haciendo unas preguntas de prueba para esa nueva, para la nueva forma del NCLEX, NCLEX New Generation NCLEX. Y lo que hemos visto es que son más casos clínicos en los cuales lo más complicado va a ser el inglés en el sentido de que son como párrafos que describen un caso clínico con laboratorios, signos vitales y basado en esa situación del paciente, tú tienes que tomar una decisión como enfermera. Y más adelante te presentan ese mismo paciente con alguna alteración o con unos medicamentos que hay que administrarle y basado en eso, ¿qué vas a hacer tú como enfermera? Eso es como lo que yo veo, pero va a ser más intuitivo y se va a parecer mucho más a lo que vas a ver en la vida real como enfermera. Cecilia, again? Okay. Just to make sure that I Okay. answer her question. And in your opinion, what do you think? Is this easier or the same? If you ask me, I think I won't say easier because it's quite challenging. Now you will have to read more, but I think it's helpful to have like the patient's description. So you will have like this entire scenario so you can know for sure, or I mean, you can have like a better estimate of what is going on with the patient. Entonces, no lo diría como en términos de que es más fácil, porque vas a leer más, va a haber mucho más vocabulario, pero sí es más útil el hecho de que tengas un escenario, un caso clínico, un escenario planteado para que tú puedas elaborar como una respuesta basado en eso. Like in the scenario where you are going to work. That is correct. So it's something that will
be similar. Okay. Okay. Thank you. Thank you, Thank you. Cecilia. Okay, we do have, I'm going to try to find our participant. John has asked that he has a question. I'm going to try to find him really quickly in the group. John. Mabel estaba preguntando diferencia entre una enfermera licenciada y una registrada. En los Estados Unidos, la licenciada es la que puede cuidar pacientes crónicos, dar algunos medicamentos. La registrada es la que puede hacer básicamente cualquier actividad asignada. Respecto a las plataformas, digamos que todas tienen su punto fuerte. Obviamente, actualmente tenemos material adicional que hemos recopilado de algunos candidatos que ya presentaron el examen. Entonces, si tú por lo menos escoges estudiar con Archer o con UWorld o con Kaplan, adicionalmente les vamos a prestar o les vamos a enviar recursos de otras plataformas que tienen estrategias que les van a servir para el estudio. Entonces, tratamos de ser como un complemento, de tal forma que las debilidades que hemos visto en algunas plataformas la puedan compensar con todos los recursos que hay en el mercado y que muchos de ellos son gratis. John, I'm going to go ahead and unmute John. He's been patiently waiting in the chat. John? Yes, thank you. Mm-hmm. Hello, everyone. Yes, my question is, after taking the Implex, how long it takes to get the results back? Good question. I don't want to scare you, but with a new process, it'll take just 24 hours. In the next 24 hours or 48 hours, you will get either your license or your like a letter that you didn't pass. So you can have either one of those. Nelson, do you want to do that question in Spanish? Oh, sorry, I didn't figure out. That's Con el nuevo proceso se está demorando de 24 a 48 horas. Una vez presentas el examen, tú puedes recibir o la licencia o una carta que dice que no pasaste el examen. Entonces es supremamente rápido. Sorry for that. all right. Are you okay if I start going through the people with raised hands? Yes. Okay, so Guadalupe. Ok, quisiera saber cuál es el rango de edad. Si hay algún límite de edad. No, we don't have they don't even ask for your age when you're applying for a job in the United States. That's not appropriate. It's against No hay the law. rango de edad. No es Illegal. apropiado. Yeah, no es apropiado. Es ilegal que te pregunten tu edad para aplicar un trabajo en los Estados Unidos. Hey, Fabian. Hi. Okay, I'm going to try to make an answer in English. Very good. I was searching in internet for some books about the NCLEX, and they are quite expensive. And my wonder is if we really need to buy those books, or it's not necessary, because when we start the training with you, maybe that's okay with this. Okay, so regarding your question, once you start the advisory part of this process, that you start with an advisor, we are gonna give you some resources from internet that are for free. We are gonna also give you one of the most recognized books for free. So
that part is covered. And as part of the process, you know that in the amount that you're paying is also covered one of the platforms. So you don't need to spend more money on that. We have you covered. Entonces, con base en tu pregunta, cuando ya empiezan la parte de la asesoría con un advisor, ya sea Laura, Lady o yo, nosotros les vamos a dar recursos que hemos, como les decía, recursos que hemos recopilado, que son gratis, que están en internet, a disposición de todo el mundo. Adicionalmente, les proveemos el libro de Saunders, que es uno de los más reconocidos de preparación para el examen. Y adicionalmente, dentro de lo que ustedes están pagando por el servicio de la asesoría o por el proceso, está incluida una de las plataformas. Entonces, por ese lado no tienen que hacer... ¿Cómo se llama el examen de inglés que se rinde, Facu? El TOEFL. Ah, el TOEFL. Señor. Ok. Gracias. Good job. That's, Good job on your English. Muy bien. yeah. Muy, Everybody muy should bien. try. Everybody should try. Sí, sí. And I'll try Spanish. You did, and you did great. Analia? Hi, do you hear me? Yes. Yes. Hi, Amanda. Hi, Nelson. Everyone. Hi, everyone. Hi. I have a question. If NAFs prepare us to render the NCLEX or medication that they use in USA that in other country we don't know or don't have, for example, warfarin or other medication that is expensive and not available in a public hospital. So, would you like me to answer this one? Yep. I'll take this one. Okay. So, great question, Analia. When you obtain employment in the United States, there is an orientation period. Typically, for international nurses, we're looking with an orientation period between 8 to 12 weeks. During that time, if there are medications which you do not recognize or haven't used, or if you're in an ICU or an ED setting, they will train you on the appropriate medications given on that specific floor. Okay, it's great. It's great because I read about warfarin. I learned when I was studying, but we don't have warfarin. We have enoxaparin, heparin. So the complication, I wanted to know all of these medication. And the hospitals have great resources. You have access to libraries on their computer that will go through every medication, because as a nurse, it is your responsibility, as you say, to know reactions, what drugs can be mixed and what can't. So you will have all the resources necessary, and you will go through this information at your training at the hospital that employs you. Okay, thank you. Thank you so much. I'm going to say that in Spanish now. Okay. Hay medicamentos que no, es decir, que a veces uno no reconoce o que no maneja en los países, bueno, en nuestros países en América Latina, pero vamos a tener unas semanas de 8 a 12 semanas de entrenamiento en las cuales nos van a familiarizar con esos medicamentos. Tenemos la oportunidad de aprender de ellos. Además, lo que decía Amanda es que además de esa educación tenemos recursos para consultar interacciones medicamentosas, hasta para consultar la compatibilidad de los medicamentos. Es una información que tenemos ahí. Es decir, por lo menos en la UCI, todos tenemos un computador dentro de la habitación del paciente y si tú quieres mirar si este medicamento es compatible, lo puedes verificar antes de administrarlo, ahí en vivo, por así decirlo. Entonces, todo ese tipo de recursos son muy buenos. I'm going to answer just 2 questions that I see in the chat regarding invasive
procedures like IVs, urinary catheters. Most of them, yeah, all of them, I would say, are performed by the RN. Anything that is invasive, the RN will do it. And also like I haven't seen, because I haven't seen many like LPNs in my hospital, but what I remember from if they can do some standard dressing changes, but I don't specifically remember for the PIC lines. I think as this is sterile, it'll be RN's responsibility. Anything that is sterile. Yeah, that'd be That's what RN. I. Entonces, en cuanto a los procedimientos, todos los procedimientos invasivos y la clave es todo lo que sea estéril, que maneje una técnica estéril, es por la enfermera registrada, como por ejemplo la curación de los catéteres, los PICC lines, los catéteres centrales de inserción periférica. Now we can move to the people who are raising the hand. Okay, Julio. Okay. Julio? Hello, good night for all. How much preparation time do we have for the NCLEX test? I would normally recommend people to prepare for 3 months if they can at least have 2 to 3 hours daily for the NCLEX training. Entonces, mi recomendación general es 3 meses para una persona que pueda estudiar de 2 a 3 horas diarias. Y ya, pues, si es menos el tiempo, pues, obviamente serán más meses. Okay. Great job with your English. Thank you, Julio. Thank you. Okay, Marta. Marta? Hi, good evening. Hi, Amanda. Hi, Nelson. Hi, Marta. Hi to all the colleagues. Well, my question is about what Nelson was talking. In spite of the fact that I don't understand totally or completely the nursing system in the United States, I think I know that there is a higher level of nursing that is, which is the practitioner. Could you please talk some generalities about this function? Because I think we would have to understand or to answer some questions about regarding this figura, let's say. The good thing. Sorry, Marta. Because they will be working with us. I don't know what they do or what is the difference with us. The good thing is that, I mean, in the NCLEX, you won't find anything, I mean, related to nurse practitioner because this is something different. What I would say at this time is that they have like a master degree level of education. So once you're RN, you can do some studies to become nurse practitioner, but that is not related to NCLEX itself. It doesn't have anything to do with the NCLEX. So that's good. You don't have to know about nurse practitioners, but I think I've seen some of the conferences of the meetings on Wednesday, they have brought some nurse practitioners to talk to you about that. And I think at some point they will invite someone else to talk more about nurse practitioners. Am I correct, Amanda? I was reading today about this, about the difference between
LPN and the RN and I was thinking, what about if they are asking the difference between our job or our responsibility comparing with their responsibility, the practitioner. And I don't know what they do usually. What is their responsibility? Pero no van a preguntar eso, entonces they are not going to ask. That is correct. They are not going to ask you about that, which is good. I just want to do some clarification. This delegation part of the exam is really hard, and this is really important. And most of the candidates that have taken the exam so far, they can tell you how important it is, because there are tons of questions. And if you see that if you fail one of those questions, the assignment delegation, for sure the exam will ask you more just to challenge you in this part, in this topic. Si algo les puedo decir esta noche es que el tema de delegación es supremamente importante, por eso queríamos hacer claro o hacer esta charla, y que ustedes entiendan que no deben hacer esas comparaciones con sus países, que deben aprender el modelo que les enseña el libro, porque es lo que les van a preguntar en el examen. Y si ustedes se equivocan en una pregunta, en una respuesta de delegación, créanme que le van a salir 10 preguntas más por cada pregunta que respondan de forma incorrecta en este tema, y es por esa razón que queríamos hablar de él en esta noche. Thank you, Marta. And the one thing I'll add to that too, Nelson, is the whole purpose of the NCLEX is to ensure safety. The whole test, the basis of the test is about safe patient care. So they will definitely go on with the delegation, because that's kind of the format of the test, making sure that safety, ensuring that nurses are safe when they're delivering care to patients. Thank you. Entonces, lo que dice Amanda es que todo gira en cuanto a la seguridad del paciente. Siempre proveer un cuidado que sea en un ambiente seguro para el paciente, y por esa razón esto también es importante, porque hay que saber a quién se le delega las actividades para que pueda dar un cuidado seguro. Okay, thank you. Veronica. Yes, hello, good night. This is Veronica from Mexico. I just want to know how important is ethic and law in the NCLEX, because I couldn't find a lot of information about this contact. I just want to know, is too much about this question in the NCLEX? I would say that yes, it has its part in the exam. As I was telling you at the beginning of this meeting, I didn't have all the topics, all the weaknesses, because I know that's also different from what we are educated in Latin America. So I think it'll be a good topic for another meeting, but yes, it is important. Entonces, Verónica, la parte del aspecto ético y legal es importante en el examen, pero digamos que de esa parte te van a hacer como unas 2 preguntas, diría yo. Obviamente, si te equivocas, te van a salir 10 preguntas más relacionadas con el tema, pero como les decía al inicio, hoy apenas hicimos como una pequeña muestra de las debilidades que hemos detectado. Sería muy bueno en una próxima ocasión hablar un poco de este tema y de la parte de salud mental y psiquiatría, que hemos visto que también está un poco débil, pero sería tema para otra charla. Okay, thank you, Veronica. Mafe, am I saying that correct? Yeah, Mafe. Mafe, okay. All right, Mafe. Buenas noches, ¿me escuchan? Sí.
Tengo una pregunta acerca de si el examen, en el caso que no se aprobara pues de una vez en el primer intento, se puede presentar nuevamente y qué costo se tendría que pagar por presentarlo una vez más. You can take the NCLEX multiple times. What we have seen so far is that some of the Board of Nursing will allow you to take it 3 times, and then you will have to do like a course to be able to take it one more time. If you don't make it, they will ask you to move to another Board of Nursing to start the whole process again. And about prices, you will have to pay for the NCLEX, and then you will have to pay a retaking fee, which is, I would say, roughly like $250 more, plus traveling expenses, of course. Entonces, el examen se puede presentar hasta 3 veces. Algunas boards de enfermería te piden que después de la tercera, si lo pierdes, hagas un curso remedial para que te puedan dejar presentarlo una 4ª vez. En algunos casos, si no lo apruebas a la 4ª, te tocaría cambiarte de board de enfermería, pero no es como que no puedas seguir intentándolo, lo puedes seguir haciendo. Pero sí tiene más o menos un costo de $250 para volverlo a presentar, más el costo del viaje. Okay. Alexa. Hi, everyone. Hello. I have 2 questions. The first is, which level of English can we start the preparation for the exam? And what happens if the time is up and I have not finished the exam? Great question. Oh, yeah, that's a hard one. In one of my previous meetings, I was telling you that like it has like three ways to like score the test. But if your time's up and you haven't finished all the tests, I would say, it will take into account what you did like in the last, the last question will be like the most important thing. If you were, in the last question that you did, you were above or below the passing score, that's how it will make the decision. If you were below, there's no other way you will fail. But if you were above, then you will pass. And what about English, Nelson? Oh, What level of English do they need to be at to start studying for the test? Okay, I'm gonna say that in Spanish and then I move to the English. Okay. Cuando se te acaba el tiempo, el computador va a tomar en cuenta en qué punto estabas al momento que se te acabó el tiempo. Si estabas por encima del passing score, del puntaje requerido para pasar, o si es decir, esto lo hacen es con una curva. Entonces, si estás por encima del corte, pasas. Si estás por debajo del corte, pierdes. Así es como lo determinan. About English, I always tell our candidates that we require them to have at least B1. And the reason is all the materials that I'm talking about, all the classes or question banks, all of them are fully English. There is no Spanish. That's why we ask candidates to be at least B1. So you will go to a class or you will listen to a lecture about physiology or any topic, but everything is English. So that's why. El nivel de inglés que les recomendamos para empezar esta preparación es B1, porque todo el material, las clases están 100% en inglés, no hay nada en español.
Y obviamente pues se tienen que acostumbrar al inglés. Por esa razón no lo recomendamos para personas con niveles de inglés inferiores, pues porque se les va a hacer muy difícil esta parte. And Liz. Liz. Liz? Hola, una consulta. Por ejemplo, como ustedes estaban diciendo, en un parcial, una pregunta, uno la hace mal, le vienen 10 preguntas. ¿Pero qué tenemos? ¿Una computadora que nos sale en cada pregunta o tenemos una lapicera y hojas para responder? ¿Cómo es el parcial? Okay, NCLEX is a computer adaptive test. Not everybody takes the same test because based on your answers, the computer will give you the next questions. So that's how it works. It will adapt to what the taker is doing. Entonces, el NCLEX es un test adaptativo. No todas las personas presentan el mismo examen. Basado en tu respuesta, el computador selecciona la pregunta siguiente. Y así es como funciona. We're going to take one last question here tonight. Lady, I'm going to unmute you. Yes, thank you so much for the opportunity. So I want to know, like, how long is the process for the NCLEX, like the preparation to the exam? And also, how you program the class? Like, is every day, 2 classes per day? The classes we are taking by Zoom or something like a website? How is? Okay, good question. Currently, we're working with a platform that is called Archer. It has like a schedule that the candidate can follow, and they have all these classes recorded. So you can go anytime and you can log into your account. Then you will be able to watch your videos and do the question bank. It's always online. So anytime that you're free, you can just log in and practice and study. Entonces funciona de la siguiente manera. Es una plataforma con clases pregrabadas. Ellos tienen un calendario de estudio de tal manera que la persona puede ingresar a la plataforma cada vez que quiera. Okay, I get it. But how long is the time that usually the people take to this preparation? And also, I'm sorry, it's like if you make the exam like previously that a real exam like for like a proof. I don't know if you get my question. For example, if before I take the exam, the NCLEX, you give me some exam for check if I'm ready to take? Yes. So in like the ideal scenario will be if you can study 2 to 3 hours daily, you can prepare yourself for the exam in 3 months. That's that's the expectation, like in the ideal scenario. And this platform has a question bank, and you will have the chance to take some readiness assessments that will tell you when you are ready to take the real test. Entonces, el examen, una persona en las condiciones ideales que estudie 2 a 3 horas para el NCLEX en 3 meses va a estar preparada. Esa es siempre y cuando tenga el nivel de inglés al menos B1. Y el examen, perdón, la plataforma tiene un banco de preguntas donde tú puedes practicar y de hecho hay unos test predictores que te van a decir cuándo estás lista para presentar el examen. Very good, very good. Well, I would like to personally thank all the participants in tonight's
webinar, our weekly Wednesday chat. I know we have the candidates here on Zoom. We have participants watching from Facebook Live. So we say hello and thank you to everyone for who has joined us in all different platforms. Great. Do you want to Thank you, translate? thank you. Queremos agradecer a todas las personas que se unieron esta noche. De verdad ha sido muy enriquecedor la oportunidad de las personas que nos están siguiendo en otras plataformas digitales. Muchas gracias por su asistencia. I want to say a personal thank you to Nelson for being our presenter tonight. He is the NCLEX guru. So thank you for sharing all your knowledge on that. And I know we'll have you back for more NCLEX topics, because I know it is such a topic of conversation for all our candidates. They all want to know more. So thank you so much for that. Gracias a ustedes por la invitación. Obviamente, en la medida que vamos escuchando esas sugerencias, podemos ir hablando de más temas en el futuro. Gracias a ustedes de verdad por estar esta noche y por participar. Y felicitaciones. I'm just saying congratulations to the ones that are practicing their English. Yes. Felicitaciones a los que están practicando su inglés. Yes. And before everyone goes tonight, before we all log off, I just want to give a highlight for the topics we have for the rest of the month of October. So Nelson, I'll go one by one and then you can translate. So next week, October 12th, we have Daniela Guerrero, who will be presenting. Her topic is the lifestyle of a nurse in the United States. El próximo miércoles entonces vamos a tener a Daniela Guerrero, que va a hablar un poco acerca del estilo de vida de un enfermero en los Estados Unidos. October 19th, we're doing how do nurses get scheduled to work in a hospital? 19 de octubre, entonces vamos a hablar un poco de cómo se programan los turnos de los enfermeros en un hospital. And then to round off the month, on October 26th, we have the use of technology for language learning presented by no other than our own BSR Idiomas. Y para el último miércoles vamos a tener a BSR Idiomas hablando acerca de las herramientas tecnológicas para aprender otro idioma. All right, so appreciate once again everyone for joining us. We look forward to seeing you next week. If you have any questions about our services in the meantime, please go and join our informational meetings to learn more. Thank you. Thank you.